warriors, 1600 warriors tei Delhi o tongnai chini joto Tiprasa rok tini oro twrwk twrwk kuthumwi tongo Delhi Jantar Mantar o. Tei chini bubagra bo phainai tei srapsani bisingo no tei dwkthaini bisingo no. Tini o jaga o ang sanani muchungmani khe mohai se 2009 ni simi 1949 15 October o Bharat ha kotor bai gwdalmani yagulo chini ha o chwng minority wngmani yagulo 2009 ni simi o Tripura hani bwsarok Tripura ha o borokni sak baithang naikoljak srai srai kaisa ha nangkha. A kokno tisai phaiwi separate state ni demand Tripura hani simi kai phaimani. Chwng puilani simi mo kokno sai phaimani je Tripura ha o jesa leader phano chwng ek somoyo youth IPFT khainai kami kamio chwng kami rally ma khaikha, aphuru bo chwng mo kokno ma sao je neta change wngnai, party change wngnai, borok jodi chaya khlaikha hinkhe Tipraland ba chini alada rajyo Greater Tipraland ni chobabo jodi borok lama pherwi thangkha hinkhe, phiyaba salsa borok rokni bwkhani o je phiyokjak ha, je haste kwtal manani muchungmani je sanmung, o je nangmung abo genuine nangmung, amo sara tei lama kwrwi, amo jotodin maya sak borok rok o dabio nangkhurubwi tongsinai se. Neta tongthung kwrwithung, party tongthung kwrwithung, borok rok nangkhurubwi tongsinai. Tini chwng nukha IPFT jodi failure wng thangkha hwnkhe Tipra Motha hinwi phano bubagra netritwe phano bubagra hai khoroksa international figure ni leader bwskango mankha ba tei chwng belai khe kwpal kaham wng thangkha. Kintu o je alada rajyoni demand kintu Tiprasa rok tei yakarliya, omo sora tei chini lama kwrwi, amo proman khai rwkha si. Jotodin maya sak obo choba cholenai, phiyaba 2026 o delimitation tongmani ba amoni swkang chwng mankha hwnkha hwnkhe chini phiyokjaknani lama chini chwng manwi thangnai, phiyaba 2026 ni pore khe kothin wng thangnai. Aboni bagwi 2026 Bidhan Sabha, 26 delimitation ni swkang 2023 last Bidhan Sabha, o 2023 Bidhan Sabha wngnani tei besi din kwrwikha, talsa talnwi, o 2023 jesa khe phano chwng Greater Tipraland ni chobao Tiprasa rok somorthon kwbang kuk tei chwngno powerful kuk khai chwng phunugwi ma rwnai. Aboni bagwi last fight, last assembly before 2026 delimitation, aboni swkang 2023 ni swkang mobo last Delhi dhorna, last Modi ji songni khunju o khunju ketogwi nai, borno jesa khe phano chini Tipraland ni khorang, chini je kapmani khorang, chini je nangmani, abo borni bwkhao, borni bomtongo danani choba omo last. Tini je o ja program khaimani bai da bongni khunju o Mo program ya, omo program ya, omo choba si. Choba khaimani bisingtwi, choba khaimani bisingtwi de borok o success no full da khlaino. Karon o je choba tini je phaimani, tabuk tamoni bagwi amo program ya, tamoni bagwi choba hinwi hwnmale borok rok train kawi bwswk kosto khe oro jaga phai sok paikha. Flight kawi jara phainai rok bo flight ni bara ni rang kwrwi, kintu kosto khaiwi borok nokni manwi khwnwi phalwi phano tini flight kawi baksa phaikha, baksa hwnkhe train o kosto khai phaikha, bwswk khe kosto abo saimaya. Ar train o 1400 ni capacity phano 1600-1700 borok phaio. A kwbang phaimani abo kunu chaya kwrwi, tamni bagwi phai hwnmale o last 2023 ni swkang last Delhi dhorna ni je choba o jotono kaisa manjagwi nai, o chobani ongsidar, o chobani khoroksa part wngnai muchukjak hai se. Aboni bagwino tini oro jaga aswk kosto khai phaibaio. Hinkhe o jaga o choba kaising phuru nwng swngkha, omo khe bwswk jora tei success wngnai wngya hai hinwi sao. Mo bwswk jora tei success wngnai wngya, abo jora no kok sanai. Phiyaba mo maya hwnkha khe chini tei upai kwrwi kha, mo maya sak, o je alada rajyo maya sak jora twi, chwng jodi haste maya sak jora twi, Tiprasa rok mo choba khlaina thang sinai, Tiprasa rok o lama no tei pherwi thang liya si, neta pherwi mano, neta pherwi thang mano, party pherwi thangwi mano, songothon pherwi thang mano, kintu Tiprasa lukurok o choba ni theke tei pherliya. O choba o jemon IPFT lama pherwi thangkha, Sir NC song lama pherwi thangkha, lama pher phano borok IPFT se lama phero, neta se lama phero, Tiprasa rok ki lama pher khe ba pherya bole Tipraland no, Tipraland no phaibi gaisi. Karon IPFT ni tei se ma sani khe Tipra Motha ni tei ban tak sanwi tong ta. Kintu o lama no tei lukurok khe koroliya si, neta rok jesma nung tong thai si. Abono bubagra bo bar bar sai tong le, neta jodi Masa paikha hwnkhe, 100 jon paikha hwnkhe, 12 lakh Tiprasa tongmano nai tong le, 16 lakh Tiprasa tongmano nai tong le. Obo se.